Felly, dwi ar safle Porthraw yn Parc Cenedlaethol Arfordir Penfro. Fi ydy archeolegydd cymunedol y parc, a dwi yma heddiw i gymeryd rhan mewn cloddiad sy'n newydd ddechrau ar y safle wythnos yma. Mae'r cloddiad yn cael ei arwain gan yr ymddiriedolaeth archeolegol Dyfed, a da ni'n gallu gweld yn fyma bod nhw wedi cymryd yr lefel glaswellt ffwrdd, a maen nhw'n gobeithio dechrau neu dipyn bach o cloddio i ddarganfod dim bach o hanes fwy am y safle. Mae'r cloddiad yn cael ei cyllido gan Cadw, a hefo cefnogaeth gan tirfeddianwr y safle, yr ymddiriedolaeth genedlaethol, a hefyd awdurdod y parc cenedlaethol hefyd. Felly, yn dôl yn y 90au, roedd cloddiad yma ac arnyn nhw darganfod nifer o tai crwn neu olion tai crwn ar y safle. Dwi'n meddwl bod hyn rhyw 8. A wedyn, yn mwy ddiweddar, yn 2019, ddaru nhw cloddio mynediad i'r safle. Felly, mae'r cloddiad yn mynd ymlaen am tair wythnos. Felly, os ydych chi yn yr ardal, dewch fyny i'r safle. Mae o wrth llwybr arfordir sy'n pasio yr safle. Felly, dewch i fyny a gofyn wrth y staff neu'r gwirfoddolwyr i weld beth sy'n digwydd ar y safle. Felly, fydd o'n diddorol gweld beth sy'n digwydd, a gobeithio fyddwn ni'n gallu postio mwy o wybodaeth wrth i ni darganfod mwy.